Информацион агентад «Спутник»-ы пресс-центры радон хатт уагъд ӕрцыд Хъотайты Марияйы брифинг ирон ӕвзаджы боны цытӕн ӕмӕ йӕ темӕ уыд «Ирон ӕвзаг куыд хъахъхъӕд цӕуы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны йӕ сӕндидзын кӕнынӕн цы саразӕн ис, уый тыххӕй». Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы фарст актуалон у ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма иннӕ чысылнымӕц адӕмтӕн дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл паддзахадон программӕйы фӕстиуджытӕ ныридӕгӕн бӕрӕгӕй зынынц. Для Южной Осетии, когда запрещалось говорить на осетинском языке, вести делопроизводство на осетинском языке, вернее, переводили его на грузинский язык, все эти проблемы остались позади. И когда после 2008 года была принята на государственном уровне программа поддержания и развития осетинского языка, то эти плоды сегодня у нас уже видны. Я могу с уверенностью сказать, что мое поколение, но ему не столько уделялось внимания даже в образовательных учреждениях, еще когда мы учили в школе, как это сегодня происходит, скажем, в младших классах, в школах. Хъотайты Мария ма радзырдта мадӕлон ӕвзаджы размӕцыдмӕ мыхуыры хӕдзар цы хайбавӕрд бахаста, уый фӕдыл дӕр. Ӕрвылаз дӕр уыдон ирон ӕвзагыл ныммыхуыр кӕнынц дӕсгай алыхуызон жанры чингуытӕ. К примеру, в 2018 году Дом печати издал книги и рукописи 20 авторов общей сложностью 7 тысяч экземпляров стоимостью более 5 миллионов рублей. Часть книг мы выпускаем в типографиях Российской Федерации. Это касается обычно подарочной литературы, которую мы дарим нашим приезжим гостям. И о Осетии узнают из таких книг, как «Южная Осетия. Страна солнца», где полностью на красивом глянце в цвете отражены природа, пейзажи, культура Осетии. Мыхуыры хӕдзарӕн ацы чингуытӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уый тыххӕй уыдон байуарынц республикӕйы библиотекӕтыл, сабидӕттыл ӕмӕ скъолатыл. Брифингы кӕрон Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ нын нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын бантысдзӕн ӕрмӕстдӕр уӕд, кӕд ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ирон дзырд хъусой хӕдзары, бинонты хсӕн ӕмӕ йыл дзурой ӕдзухӕй. Кобоста Гундакоцты Рауль, информацион рауагъд «Абон».